Pertama kita sebelah ke sini itu kita mau rewang, mau bikin kue ya Bunda. Bintang, awas jatuh nak ya. Nah, jadi ini bahan-bahan kita mau bikin kue. Kuenya itu macam-macamnya. Mau bikin kue bolu, nih bahan-bahannya. Margarin. Ini kita mau bikin kue merah putih. Bahannya kelapa, beras ketan, tepung beras ketan. Ini warnanya. Oke. Sama kita mau bikin agar buah. Agar buah kita pakai Nutrijel melon, Nutrijel kelapa buat atasnya. Ini buahnya. Buahnya melon. Nah, kita simak ya tutorialnya ya. Kita bikin agar dulu. Kita pakai takaran 2 gelas air ya, 1 bungkusnya. Nah, ini segini kurang lebih buat 5 bungkus agar. Dan tadi dia tambahin juga airnya karena kita pakai Nutrijel melon. Nanti kalau buahnya udah di atasnya kita pakai Nutrijel yang kelapa ya, biar nanti bening terus buahnya kelihatan cantik. Karena malam ini tuh kita mau ada acara 40 hari almarhumnya Babe ini dia. Agar melonnya udah kita tuang semua ini. Udah itu kita aduk. Ini 5 bungkus agar. Nanti kita pakai gulanya sekilo ya. Habis itu kita rebus. Tuh ya. Nanti sambil diaduk-aduk. Sambil nunggu itunya mendidih, kita mau bikin kue yang satunya. Kue merah putih. Kue Indonesia. Kita bikinnya 1 kilo aja, nggak banyak-banyak. Tuang. Sudah dituang. Ini karena kue yang paling mudah banget ya dibuat. Cuman enak banget sih kalau yang suka. Kita tuangin kelapanya. Kelapa parut. Sayang banget kelapanya itu muda dan putih, bersih ya kelapanya. Habis itu kita tuangin gula. Buat dimakan berkali gitu ya. Aduk-aduk. Nanti kita bagi 2, terus kita warnain. Aja. Nah, udah itu dibagi 2. Satunya warna merah, satunya warna hijau. Warna hijau, warna putih aja. Ini hijau pun buat agar. Namanya kalau di sini nyebutnya sih kue sengkulun ya. Nggak tahu deh kalau daerah kalian namanya apa guys. Atau kita bahasa ininya merah putih katanya. Karena ini enak banget loh kuenya. Tahu Bang Pitnya di mana? Apa nggak di gunung Bang Pit? Kapok banget guys, anginnya kenceng. Ini jam 12 siang, tuh lihat. Kita sambil nungguin, kan kita lagi bikin kue. Kita sambil nungguin itu ya, ada yang jatuh mangga. Kira-kira ada yang jatuh nggak? Tuh, dengar. Ada suara yang jatuh guys. Kita balik lagi ngelihat agarnya udah ini belum? Udah mendidih belum? Kita aduk agarnya. Ini enggak deh bawahnya. Ngarek enggak? Aduk ya. Nanti kita kasih warna. Ya Allah. Enak banget ya. Dan anginnya kencang banget loh.
ya kelapanya ya enak tuh pohon itu diambil gitu ya, gitu gitu ya. Kenceng banget. Itu kalau mangganya udah pada tua-tua semua, mungkin udah banyak di bawah. Sambil diaduk-aduk sampai dia mendidih. Kita balik lagi ke adonan sengkulun kita. Ini yang putih, ini yang merah. Maaf ya guys, ini tangannya udah bersih loh. Udah bersih karena kayaknya kalau ngaduk-ngaduk kayak gini nggak puas ya kalau pakai tangan. Maaf ya bunda, tapi ini sebenarnya tangannya udah bersih kok, udah dicuci ya, maaf ya. Duh, sambil ngomong juga ini gelap ya karena ini jadi kita karena nggak ada tempat sih namanya, nggak ada cetakan kue yang itu stainless, jadi kita pakai ini. Kira-kira bisa nggak ini guys? Saya jadi ini bikin ini, nanti kita bikin 2 kali aja. Siapin langsung mungkin. Abang jangan ikut campur ya, Win. Iya pahit, jangan nak ya, jangan. Ih, nggak boleh cuci ah. Kita kukus ini, nanti tinggal di yang warna putihnya kita skip ya guys, nanti di part 2.